Assalamu alaikum. Yiántu dekídde kintu din ba din critical ói zargói. Ítara tháijje de ki añára Islamore mazottu aníyore maiyafuainore nizam marai fariyum. Zi mone hoó ín hoi faijjum, ítara ín fúnibo endilla buli tháijje. Yián onorar sobse bora golot fehmi. Zekkán Nur Azizar issur uore hotá soler, yián kintu critical ói zargói de dahá zar. Zeén niki Nur Azizar hotá loiyóre kintu areggúa afá neeli aiccé, Farhana Roshen hoiyóre. Afá, tuñí zodi hijabor sombonde Islamor mazé, Kuranor mazé zodi nái bafódde óile, nái hoódde óileyó kintu bodda ekkán búl bafor. Maiyafuainttu hijab findá foribó, burka findá foribó, hijab findón no findón yián añárar choice. Hon Islam foron de onora? Añára yó hoijjí Islamor mazé, Kuran hodin uggúa asé de, Kuranor mazé de endilla kessú leká nái. Hijabor sombonde Kuranor mazé kintu hoiyé, one zodi kinissú buzíbar kucíc goródde óile tóile fúni sóiya. Aññí one oinno ze hodin hotá hoiyó ínor uore nazaiyúm kiyólla, ín duniyair rosom de, aññí tuáñre hoiyúm tuñí añáre hoibá, aññí tuáñre gail diyúm tuñí añáre gail dibá. Tóile ín duniyair rosom. Etólla aññí topic íbar uore nazaiyúm, mogor ikkinissú confusion, honóggua maincé zodi, honóggua am maincé zodi yián bafedde óile, hijabor sombonde, burhá finar sombonde Kuranor mazé, Islamor mazé zodi nái hoódde óile, bodda búlor mazé asé. Ei hotár uore kintu ei topic hoibó de yá, hijabor sombonde. Zeén niki Sura Al Ahzab, ayat nombor 59 mazé Allah Subhanahu wa Taalaye insánolla buliyóre message diyé de ki, e nobi, nizor bouwaindóre adde nizor zérfaindóre hoói do. Tói tarfor musolmanor maiyafuain ókkolóre yó hoói do, ítara nizor uore saddor lotkai raké fán. Sóhi Muslimor mazé uggúa hádis asé, hádisor nombor 2128. Dui kisímma manúic jahannomi óibo, zeén taráre aññí aijjó no dekí. Ére bútore uibá zennúa hoóñr finíbo, mogor yággua biyosot dahá zaibou. Ar uggúa uibá zennúa ar zonoré gumrái goré, nize yó gumrár mazé táke, ná jonnotot góli faribóu, bólke kúcbo foijjónto nofaibóu. Ar uggúa hádis asé Jami at-Tirmizi, hádis nombor óilde 1173. Ibár mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, maiyafuain hoóde ín aura. Ze sulor mazé maiyafuain hoóde ín baár kúle neele, é sulor mazé kintu maiyafuaindóre cóitane aró cúndor goríyoré dahá. Étolla bóliyoré maiyafuain hoóde ínore théngor tolattú lótiyoré sul foijjónto gúri rakíto hoódde yá, fordar mazé táito hoódde, cótane uottú lá node fán. Ar uggúa hádis asé Abu Dawudor mazé, hádis nombor óilde 4104. Ibár mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor bibiré hoódde ki, ze sulor mazé maiyafuain balik ói zagói, é sulor mazé ítarar siyára adde hát baade oinno kissú dahá naza fán goríyoré solon saá. Ói tuñí hoiyó fán kintu kiyáno asé, zeén niki Sura An-Nisa, ayat nombor 19or mazé Allah Subhanahu wa Taalaye hoódde, maiyafuaindór fáñti bála torika loiyóre zindigi haço. Ar uggúa hádis asé Jami at-Tirmizir mazé, hádisor nombor óilde ki 3895. Ibár mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, tuáñrar bútore beggúnottú aré behterín, beggúnottú aré bála manúic ó manúiccúa, zennúa nizor bou loiyóre bála sollúk goré. Sóhi Muslimor mazé ar uggúa hádis asé, 1408 mazé, ibár mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yián formaiyé de, maiyafuaindór fáñti norom tobiyot adde bálai tobiyot loiyóre solo. Tóile ei bídiyo ibár mazé kintu añára dui torikar hotá din yián buzí faijjí. Zeén niki musolman ókkolóttu foroda yó gorá foré, musolman ókkolóttu nizor ze hodin maa bóinain ókkol asé, ítarar loiyóre kintu bála sollúk ó gorá foré. Ére bútore yián noó de ítarar loiyóre bála sollúk goríbou, ítararé fordat rakíto nosaibóu, yián noó, ítararé fordat rakíbar kucíc gorá foribóu.